بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربنا ورب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على نبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أكرم على الله سبحانه من الدعاء. Абу ХӀурайрата дийцина, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: массо а сакхтех цӀана волчу АллахӀан гергахь доӀанел сийлахь хӀумма а дац. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, боху вайга, АллахӀан гергахь доӀанел сийлахь хӀумма а дац. ТӀаккха доӀа, иза АллахӀан уггар дукха дезначу Ӏибадатех ду иза, АллахӀан гергахь уггар сийлахь долчу Ӏибадатех ду иза. ТӀаккха Пайхамара цкъа а дуьтуш доцуш, даимна а шен дахарехь лелийна долу суннатех ду иза. Буьйсанна а, дийнахь а, новкъахь сафарехь ша волуш, цӀахь волуш, тӀам тӀехь гӀазотехь ша волуш, маршонехь волуш, хӀума ша охьахууш, ша хӀума йиъна ваьллачул тӀаьхьа, чуьра ша араволуш, чуволуш, эмкална говрана тӀе ша хууш, цу тӀера ша охьавуссуш, хьатта даже буьйсанна ша самаиккхича а, эццахь даже Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀе доьхуш хилла, доӀа деш хилла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цкъа а дитина доцуш, цо даимна а лелийна долу суннатех ду иза. ТӀаккха оццул деза долу и Пайхамаран суннат, цо цкъа а ца дитина долу и суннат, тахана цуьнца Ӏамал еш а, цуьнан терго еш а нах кӀезиг карабо вайна. ТӀаккха бахьана хӀун ду аьлча, иза доӀан мах ца хаар а, цуьнан барам, меттиг ца йовзар ду иза. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «من لم يسأل الله يغضب عليه». АллахӀа шега ца доьхуш волу стагана оьгӀазвоьду аьлла. АллахӀа шега ца доьхуш волу стагана оьгӀазвоьду аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала Къуръан чохь а шега доӀа ца деш болу нах а, шега ца кхойкхуш болу нах, уьш шена куралла еш нах бу аьлла хьахийна Дала Къуръан чохь. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Соьга дехийша, ас жоп лур ду шуна, боху Дала. Баккъала а суна Ӏибадат дарех куралла еш болу нах а жоьжахати чу гӀур ма бу сийсаз болуш. ТӀаккха сурат ГӀофир чохь 60 аят ду иза. ТӀаккха Дала окху аятангахьа шега доӀа ца деш болу нах а, шега ца доьхуш болу нах а, уьш шена куралла еш нах бу аьлла хьахийна. ТӀаккха Пайхамара шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай хӀинца ма хьахдара, шега ца доьхуш волу стагана АллахӀ оьгӀазвоьду аьлла хьахийна. ТӀаккха шега ца доьхучунна АллахӀ оьгӀаз хӀунда воьду? Я АллахӀа шега доӀа ца деш волу стаг и шена куралла еш ву хӀунда аьлла аьлча, цуьнан шархь деш Ӏеламнаха боху, хӀунда аьлча ахь АллахӀе доьхуш ца хилча, хьо АллахӀе доьхуш вацахь, хьо АллахӀе хьашт вац боху маьӀна ду иза. Хьо АллахӀе доьхуш вацахь, хьо АллахӀе хьашт вац боху маьӀна ду боху иза. ТӀаккха хьо АллахӀан куралла еш ву, цундела АллахӀа оьгӀазвуьйтуш ву боху. Цундела аьлла Ӏарбойн шаӀиро: «الله يغضب إن تركت سؤاله، وترى ابن آدم حين يسأل يغضب». СубхьаналлахӀ, АллахӀ ахь шега ца дехча оьгӀазвоьду хьуна, амма адама ахь шега дехча оьгӀазвоьду хьуна. Цундела бусалба стага доӀанах дӀахада мегар дац. ТӀаккха Дала Къуръан чу хьахийна вайна, вайл хьалха хилла долуш долу умматаша а хийла баланашца а, зенашца а зийна ша боху АллахӀа, цаьргара доӀа хазар лууш. Цара шега доӀа дийр дацара техь, цара шега кхойкхур дацара техь аьлла, АллахӀа тӀе баланаш дисна ша царна боху. Дала Къуръан чохь аьлла: «ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون». Баккъала а, хӀай Мухьаммад, хьол хьалхарчу умматашка элчанаш бахийтина хьуна оха, тӀаккха баланашца а, халонашца а уьш лаца а лаьцна оха, «لعلهم يتضرعون». Уьш доӀанца шега хьасталур бацара техь аьлла. Цамгаршца а, къеллаца а, халонашца а уьш зийна ша боху АллахӀа, цаьрга шена доӀа дайтархьама, уьш шена хьастабайтархьама. ТӀаккха АллахӀа бусалба стагера доӀа хаза лууш ву. ДоӀа дича АллахӀана уггар дукха дезна Ӏибадатех ду иза. ТӀаккха цундела шен къинош дукха дара аьлла, я АллахӀа шен доӀанна жоп лур дац, со Ӏеса стаг вара аьлла, и хӀума дага а деана, бусалба стаг доӀанах дӀахада мегар дац, хӀунда аьлча иза шайтӀано деш васвасат ду цунна иза. ХӀунда аьлча Дала уггар Ӏеса долуш долу халкъанна, иблисанна, доӀанна жоп делла цо шега дехчу хенахь. Дала Къуръан чу хьахийна и меттиг. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Ай сан Дела, къематдийнахь халкъ гӀатточу дийне дӀатеттахь ша, хӀетталц марша дитахь ша аьлла, АллахӀе дехча иблисо, قال فإنك من المنظرين аьлла, АллахӀа цунна жоп делла, къематде даллалц маьрша ду хьо аьлла, АллахӀа хьалха дитина иза, цуьнан доӀанна жоп делла цо. ТӀаккха цундела ша мел дукха къинош летийна велахь а, АллахӀан къинхетамах дог дилла мегар дац бусалба стага, доӀанах дӀахада а мегар дац. ХӀунда аьлча, Ӏалал акъал, кхин хӀумма а дацахь, АллахӀан Ӏибадат динарг хир ву хьо. Хьан доӀанна жоп ца хилахь а, АллахӀан Ӏибадат динарг хир ву хьо. ХӀунда аьлча доӀа иза Ӏибадат ду, ламаз, марха, закат, хьаьж дар санна, тӀаккха хьо доӀа деш мел ву хьо Ӏибадатехь хуьлуш ву, АллахӀан герга воьдуш ву хьо, пайхамаран суннат дийринарг хуьлуш ву хьо. Цундела и доӀа дукхох дина мел до а, хьуна дика хилар доцург зе хуьлуш дац хьуна. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, шен бехкамашца кхочуш доӀа дина волуш волу бусалба стагана кхаа хӀуманах цхьа хӀума хир ду аьлла пайхамар. Я дуьненахь АллахӀа цуьнан доӀанна жоп лур ду, цуьнан доӀанна жоп ца хилахь, эхартан жоп хир ду цуьнан аьлла. Хьуна дуьненахь хьан доӀанна жоп ца хилахь а, АллахӀа эхартан жоп лур ду хьуна аьлла, я хьуна тӀебогӀуш болу цхьа бала, и доӀа бахьана долуш вухатухур бу хьуна аьлла. ТӀаккха Абу СаӀидин ал-Худри олучу пайхамаран асхьаба, радияллаху Ӏанху, дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. إما أن تعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. قالوا: إذا نكثر. قال: الله أكثر». Оцу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, цхьанна а бусалба стага доӀа дийр ма дац, оцу доӀангахьа иза хьарам хӀума доьхуш вацахь, я гергарлонаш дӀахедор доьхуш иза вацахь, АллахӀа цу доӀан дуьхьала кхаанах, кхаа хӀуманах цхьа хӀума лур ду цунна аьлла. Я дуьненахь цуьнан доӀан жоп лур ду цо, я эхартан дӀа а теттина и доӀа, эхартан жоп лур ду цунна аьлла. Я цунна тӀебогӀуш цхьа бала белахь, и доӀа бахьана долуш, цунна тӀебогӀуш болу бала дӀахьовзор бу аьлла. Цу кхаа хӀуманах цхьа хӀума хир ду цунна. Я хьуна дуьненахь жоп хир ду, я хьуна дуьненахь жоп ца дахь, эхартан жоп лур ду хьуна Дала баха. Или же хьуна тӀебогӀуш цхьа бала белахь, Дала хьуна тӀебогӀуш болу бала дӀахьовзош бу хьуна и доӀа бахьана долуш. И хьадис шайна хезча, асхьабаша аьлла: «قالوا: إذا نكثر», аьлла цара. ТӀаккха доӀа алсам дийр ду оха, я РасулаллахӀ. ДоӀа дукха дийр ду шаьш, аьлла цара. ХӀунда аьлча дуьненахь шайна жоп ца хилахь, эхартахь шайна жоп хуьлуш хилча, я шайна тӀебогӀуш болу бала АллахӀа духадолуш хилча, доӀа дукхох мел до а шайн баланаш дукхох вухадолуш хилча, тӀаккха доӀа алсам дийр ду шаьш, аьлла асхьабаша. «الله أكثر», аьлла пайхамар. АллахӀан комаьршо дукхох ю шуна. Аш доӀа мел дукха дахь а, АллахӀ кӀаддур вац шуна, АллахӀан комаьршо дукхох ю шуна. ТӀаккха кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء». ДоӀано пайда бо, гӀо до, тӀебеана болу бала дӀаайба а, тӀебеанза болу бала вухадоха а. Цундела, хӀай АллахӀан лайш, доӀа дайша, доӀа дар тӀехь ду шуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха доӀа дарх бусалба стагана доӀа дукхох мел до а, пайда хилар доцург зе хуьлуш дац цунах. ТӀаккха доӀа иза Ӏибадат ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа иза Ӏибадат ду аьлла. ТӀаккха кхидолу муьлхха Ӏибадат санна, шен бехкамаш бу цунна, шен куц а ду цунна, шен суннат ду цунна. ТӀаккха тахана цхьа жиммал суннатехь вайн нийса доӀа дан довзийта, цхьа жимма царах лаьцна хьахор ду вайн. Хьалхара شروط الدعاء, доӀан бехкамаш хьахор бу вай. Хьалхара бехкам доӀан الإخلاص. Ахь деш долу доӀа АллахӀе дехар, АллахӀ дуьхьа ахь дехар ду. ХӀунда аьлча доӀа иза Ӏибадат ду, ткъа муьлхха Ӏибадат АллахӀана дан дезаш ду, АллахӀ дуьхьа дан дезаш ду. Хьалхара бехкам АллахӀе ахь дехар, кхин цхьаьнге а ца доьхуш. АллахӀ дуьхьа ахь дехар рияъан доцуш. Иза цхьа бехкам бу. ШолгӀа бехкам хьан доӀа къобал хиларна اليقين. Хьо тешар ду. АллахӀа доӀан жоп луш хилар а, хьан доӀан жоп дала АллахӀ ницкъ кхочуш хилар а хьо цунах тешар. ХӀунда аьлча хьо цунах тешаш вацахь, АллахӀ хьан доӀа къобалдеш дац. КхоалгӀа бехкам хӀун бу? حضور القلب. Ахь деш долу доӀа хьайн даггара дар. Дагца теша а теша, даггара ахь хьайн доӀа дар ду. БоьалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, اجتناب الحرام, хьарам хӀуманах дӀакъастар ду. ХӀунда аьлча хьарам хӀума лелош волуш, хьарам рицкъ дууш волчу стагана доӀа АллахӀа къобалдеш дац аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БоьалгӀа бехкам хьарам рицкъанах, хьарам хӀуманах дӀахада везаш ву бусалба стаг. Даар а, малар а, тӀедухар а, хьарам дерг дӀакъаста везаш ву. ПхоьалгӀа бехкам ألا يدعو بإثم. Хьарам хӀума цо цу доӀан юкъахь ца дехар ду. Хьарам хӀума доьхуш волчу стагана АллахӀа жоп луш дац. ТӀаккха и пхи бехкам кхочуш хилча, АллахӀа доӀа къобалдеш ду бусалба стеган. ТӀаккха шолгӀа хьахор ду вай, АллахӀа доӀан жоп луш йолу хенаш а, меттигаш а. Ткъа уьш дуккха а ю, Ӏарафат лам тӀехь доӀа дар, Маккахь, Лайлатул-Къадр буьйсанна доӀа дар, кхидерш дуккха а ду уьш. ТӀаккха хӀора дийнахь вайна тӀеӀитталуш йолу хенаш хьахор ю вай, хӀунда аьлча хӀора дийнахь и суннат леладан вайна атта хилийта, вайна татбикъ ян. ТӀаккха хьалхара меттиг, АллахӀа доӀан жоп луш йолу меттиг иза بين الأذان والإقامة ю. Азанани икъоматни юкъахь йолу хан АллахӀа доӀан жоп луш йолу хан ю аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна. الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة аьлла хьадис ду. والإقامة аьлла. ДоӀа вухадолуш дац азанан, икъоматан юкъахь йолчу хенангахь. ТӀаккха хӀора ламаз хан хилча, азан ма-динехь, икъомат даллалц 10-15 минот хан ю. Оцу юкъахь дина долуш долу доӀа АллахӀа вухадохуш дац аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа меттиг АллахӀа доӀан жоп луш йолу иза حال السجود, сужданехь волуш доӀа дар ду ламазехь. Фарз ламаз хуьлийла иза, я суннат ламаз хуьлийла иза. Сужданехь доӀа дар ду. КхоалгӀа меттиг بعد التشهد الأخير. Ламазехь ю иза, салам даллай, тӀаьххьара аттахьият дешчул тӀаьхьа салам даллай, эццигахь доӀа дича АллахӀа жоп луш меттиг ю иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна иза. ДоӀа ламаз чекхъенгахь АллахӀа доӀан жоп луш ду аьлла. Кхечу хьадисехь а, «فليدع بما شاء», шена лууш дерг дуьйхийла цо цигахь аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЙоьалгӀа меттиг ثلث الليل الآخر ونصفه الثاني. ХӀара а вайн хӀора дийнахь тӀеӀотталуш меттиг ю, буьйсан кхоалгӀа дакъа я буьйса ах яьлча долу шолгӀа дакъа. То есть хӀора буьйсанна кхоалгӀа дакъа тӀекхаьчча оцу декъа чохь АллахӀа доӀан жоп луш ду. Буьйса ах яьлча шолгӀа дакъан чохь, цу чохь АллахӀа доӀа дича доӀан жоп луш меттиг ю иза. Иза «ذلك في كل ليلة» аьлла хьахийна Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора буьйсанна ду иза. Хьо буьйсанна гӀатта гӀиттина ахь доӀа дича. ПхоьалгӀа меттиг иза حين الفطر, марха достучу хенахь ду. Суннат марха хуьлийла я фарз марха хуьлийла. ТӀаккха ахь доӀа, марха достучу хенахь, хьайн хи малале, марха даста эццигахь ахь АллахӀе доӀа дича, АллахӀа и доӀа вухадохуш дац аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза пхи меттиг ю. ТӀаккха цхьа хӀума билгалдоккхур ду вай кхузахь. ШолгӀаниг сужданехь доӀа дар, кхоалгӀаниг салам даллай, ламазехь волуш аттахьият дешчул тӀаьхьа эццахь доӀа дар. Ши меттиг хьахийра вай. ТӀаккха цигахь Ӏарбойн мотт ца хуучо хӀун дан деза? Нохчийн маттахь, кхечу маттахь дан мегар дуй аьлла хаттар кхолладелча, Ӏарбойн мотт ца хууш волчунна муьлхха а маттахь дан мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Ӏарбойн мотт хуучо Ӏарбойн маттахь дан деза иза, амма Ӏарбойн мотт ца хуучо муьлхха а маттахь дан мегар ду аьлла Ӏеламнаха. Шайх Ӏусаймин, шайх Мухьсин Ӏаббад, кхиболчара иштта жоьпаш делла царна, мегар ду аьлла, Ӏарбойн мотт хууш вацахь. ТӀаккха кхин а Дала жоп луш долу доӀанаш дуккха а ду царах, дас-нанас шен доьзалхочунна дина долу доӀа АллахӀа жоп луш ду аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха доьзалхочо шен денанна деш долу доӀа, иза АллахӀа доӀа жоп луш ду. Новкъахь волуш мусафиро дина долу доӀа, иза АллахӀа жоп луш ду. ТӀаккха кхоалгӀа, доӀан суннаташ хьахор ду вай. ДоӀан суннаташ, доӀан куц хьахор ду вай. Суннатехь доӀа муха дан деза. Хьалхара суннат доӀа дечу хенахь ат-тӀахӀарату, ламаз карахь хилар ду. Хьалхара суннат доӀа дечу хенахь Ӏаламат керара хьалар ду. ШолгӀа суннат къиблате верзар ду. КхоалгӀа суннат рафӀул-ядайни, ши куьг хьалаайдар ду. ТӀаккха ши куьг хьалаайдина доӀа дар, иза а суннатехь ду. ТӀаккха доьалгӀа суннат ифтитахьу дуӀаи билхьамди ва санаи Ӏалаллахь. АллахӀан хастам бина ахь доӀа дӀадоладар ду. ПхоьалгӀа суннат пайхамарна салават-салам дилар ду. То есть суннатехь муьлхха а доӀа дӀадолалучу хенахь АллахӀан хастам бина, тӀаккха пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллина, иштта дӀадолалуш ду суннатехь доӀа. Иштта дӀадоладар суннат ду. ЯлхалгӀа долу суннат, ай доӀа чекхдоккхучу хенахь, иштта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, салават диллина дӀа чекхдаккхар, дӀадерзор ду. ТӀаккха доӀа дӀадерзочу хенахь салават доцург кхин хӀумма олуш дуй аьлча, суннатехь хьадеана кхин цхьа а хӀума дац. Суннатехь дӀадерзош долу доӀа салават диллина дӀадерзош ду. ТӀаккха ворхӀалгӀа, айхьа доӀа дечу хенахь, иза а суннат ду, хьайн дегӀан хьалхара дехна, тӀаккха бусалбачу нахана ахь дехар. Айхьа доьхучу хенахь хьайн дегӀан хьалхара дехна, тӀаккха дехар кхечаьрга, иза а суннат ду. БархӀалгӀа дерг, иза такрару дуӀаи саласан, айхьа доьхуш долу хӀума кхузза дехар. Кхузза дехар ду, айхьа доьхуш долу хӀума юх-юха олуш АллахӀе. Иза а суннат ду. ТӀаккха и бархӀ бехкам суннат доӀанагахь. Лардича дика долу суннаташ ду уьш. Вай ма-аллара, ламаз карахь хилар, къиблате везар, иза а суннат ду. Ши куьг хьалаайдина, АллахӀан хастам бина, пайхамарна салават диллина, тӀаккха дӀадолалуш ду хьайн доӀа. Юха хьайна луъург даьхначул тӀаьхьа, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллина дӀадерзош ду. Уьш доӀан суннаташ ду. ТӀаккха и суннаташ даимна лардар ца нислахь, масалан, новкъахь воьдуш волуш, маршрутки чохь волуш, нахана юкъехь волуш, я балхахь волуш. Ткъа мичча а хьолехь доӀа дан мегаш ду, мичча а хьолехь хьайн дагахь дина, воьдуш лаьтташехь дан мегаш ду доӀа. ТӀаккха обязательно куьгаш хьалаайдина къиблате верзар, иза шарт дац, хӀунда аьлча хӀорш суннаташ ду. Бахьанаш ду уьш хьан доӀан жоп хиларна. Амма мичча а хьолехь дан мегаш ду доӀа. Хьайн дага ма деанехь, мичча а хьолехь дан дезаш ду доӀа. ТӀаккха, хӀунда аьлча, бусалба стагана доӀа дар дага тосуш верг АллахӀ бен вац. АллахӀа хьуна доӀа дан дага теснехь, тӀаккха иза билгало ю хьуна бах Ӏеламнаха, АллахӀа хьуна жоп дан лууш хиларна. Хьуна доӀа дан АллахӀа дага теснехь, воьдуш лаьтташехь, АллахӀа хьан доӀанна жоп дан лууш хилар билгало ю хьуна, эццахь доӀа делахь бах. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьлла: «Фасъалуни астаджиб лакум». Шега дехийша, аш жоп лур ду шуна бах Дала Къуръан чохь. Шега дехчунна ша жоп лур ду аьлла чӀагӀо йина АллахӀа. ТӀаккха хьуна жоп дала ша лууш вацахьара АллахӀа, хьуна и дага тосур дацара бах. Ша хьуна жоп дала лууш вацахьара АллахӀа, хьуна и дага тосур дацара. Ӏумар ибн ал-Хаттаб аьлла, радияллаху Ӏанху: «إني لا أحمل هم الإجابة، ولكن هم الدعاء. فإذا ألهمتم الدعاء، فإن الإجابة معه». Боккъала а жоьпана са ца гатдо ша, делахь а и доӀа дарна са гатдо ша. ТӀаккха нагахь санна АллахӀо шуна доӀа дан дага теснехь, тӀаккха жоп-м оцу доӀанца цхьаьна хуьлуш ду шуна, аьлла цо. АллахӀа шуна и дага теснехь, тӀаккха жоп цуьнца цхьаьна хуьлуш ду шуна. Цундела мичча а хенахь шена АллахӀа доӀа дан дага даийтича, и хан яла а ца йолуш, воьдуш лаьтташехь АллахӀе теха деза бусалба стаг. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.